Yo, yo, because a unu, yuh know. Brother, because a unu, mi cyaan get one bloodclaat. Yo! Haffi ketch one a dem bwoy yah, yuh know. Haffi ketch one a dem bwoy yah. Cyaan one plum off a di tree because a dem bwoy yah. Daddy, Daddy, Daddy. Yeah? Di Rasta lick mi because plum drop pon di road and mi tek up di plum. Which Rasta dat? Di Rasta up di road. Come, Daddy. Rasta bwoy. Go in deh. Go on, Daddy. Where is him? See him deh, Daddy. See him deh. No, man. All right, Rasta man. Come here, man. See him deh, Daddy. Weh yuh lick mi youth fah? Weh yuh lick di youth fah? Look yah. Yuh see da yard yah? Da yard yah is private property. Yuh son come pon it, trouble di goat, a di goat. Rasta, yuh lick di youth fi two plum, Rasta. Mi trouble di goat dem too. Yuh see di goat dem a, goat dem tie. And mi man a trouble di goat dem. Man seh man lick down two plum, Rasta, and di plum dem chop. But yuh know seh now, yuh cyaan come lick down, yuh haffi ask permission. It's a private property. Yuh see mi have people pon yah a buy. A buy, a buy. Dat mek yuh use stick and a lick mi son, bredda. Weh mi lick him? Weh mi lick him? Which part him lick yuh? Inna mi back, Daddy. Sure, look inna him back, boy, deh. It's back, look inna him back. What? I mean, man, see it, man, see it, man. See it, man, pon him shirt, man. Dat look a one stick, dat look a one kick. Yeah. So dat mean seh mi friend a play. Daddy, wi nuh ramp wid pickney. Yuh see mi lick him, him a drop down deh so. Man tek up two plum. Bwoy run. As him see mi come, bwoy run. Yuh see likkle bwoy, yuh haffi teach dem not to come a people yard. Daddy, Daddy. Who fi yard is it? Did I give him plum? Yuh a raise a thief, yuh a raise. Mi ask yuh. No, mi ask yuh a question. A thief, yuh a raise. Dat mean seh yuh come talk to mi, yuh nuh lick mi youth, bredda. Mi ask him, Daddy. Mi ask him. If yuh come talk to mi and ask mi and buy plum, weh yuh money deh? Mi nuh have money. Mi nuh have. Well, listen mi, a play play fi yuh land. So nuh bother wid it. Yuh understand? Weh yuh lick di youth fah, Rasta? Go to di station. Go to di station then and carry, cause mi know seh mi nuh lick him. Go to di station. And other people a pick plum and dem, come on. Come on, pay fi it. Come on. Tell mi stop walk bout a people yard. Come on. Unu? Come on, man. Gi yuh likkle pickney money. Yuh cyaan walk up and down so. Right. A go bruk up di next one a unu, yuh see, unu see, unu come, come, unu gwaan. Di next one mi lick hospital pick him up. Unu gwaan. Unu gwaan. People property unu waan come nyam down. Unu a wah? Alright, Daddy, thanks fi yuh support. Yeah, man, yeah, man. Alright, catch yuh, go good later. Big bwoy. Big bwoy. Guess what? Mi daddy beat up di Rasta. Which Rasta? Di one dem own di plum tree down deh so. Memba di plum dem weh yuh always a exchange? Mi seh, mi daddy come so. Mi seh, one at a time, mi daddy grab him inna di locks. Yeah. Mi seh, yuh shoulda down deh. One at a time. Mi seh, one at a time, "Daddy, easy up." Daddy seh, "What? Easy up what?" Bam! Bam! Mi seh, "Boy, boy, boy, boy," him kick off a mi and mi grab him pon him foot and wheel him round. What? Yuh shoulda see mi. Yuh shoulda see mi, big boy. What? Hey, mi seh, "Big boy." One at a time him holla out fi Selassie. Mi seh, "Yuh think a Selassie? A Jah Rastafari." And mi just pull him down. Pull him down. And wi own di plum tree now. Him cyaan touch it again. Yo. Him cyaan touch it. Mek him gwaan. Him feel seh bout, bout mi haffi have money. Him see mi a work. Him see mi a work. But him a sell plum. Right now. Yuh want one? Right now, mi out yah so a play a Maya. Mi a wait pon fi come out yah. So wah yuh swap wid her? Eh? Maya. Yeah. 'Cause she licky licky, yuh know. No man, him like mi truck, so she don't want drive da one yah. Mi and her drive da one yah. Or go over deh so go do good good. So, yuh a gi her one a di truck? Wah yuh mean, a mi want some a it? Mi a gi her plum and di milk. Yeah, every time I come here, yuh want come tek out. Yuh want, why yuh want tek weh mi girl? A food, a di big boy, mi teach yuh something. Food works. Yo, it nah go work, bredda. It nah go work. Just, come on. Food work. Yuh want plum? Wah play? Wah play? Stone. Stone? Yeah. Tired a di truck. Mi tired a di truck. Alright, like how yuh bigger than mi. Hold it now. How much him hold inna dat bag deh? Yuh mean yuh wouldn't even lef out one a di truck? Yuh mad? Mi get dem fi mi birthday and mi Christmas. Oh, all year long a yuh birthday and Christmas? Let mi see this. Let mi feel dat one. Yeah. No, big boy. Go, alright, go. Gwaan first. Big boy, really? Yo, yuh teeth, dat teeth, dat teeth, dat nah work, dat nah work. Teeth. Yes! Yeah! Yeah, man! Mi win! Mi win! Mi nah play, mi nah play, mi nah play. Yuh a thief. Mi nah play. Okay, mi nah play, mi done. Yuh cyaan see dat. And yuh nah play back wid mi truck again. Yuh nah play back wid mi truck. Yuh see, yuh see how yuh feel, and feel, yuh fling it far. Yuh fling it far. But yuh shouldn't lick mi. By yuh friend. A so di game play. No, yuh shouldn't lick mi. Yuh shoulda just come right deh so. Mi nuh dead. Yuh shoulda just come right deh so. And mek mi lick yuh. So why yuh want dat? Di game play so. A nuh so it play. A so it play. Foolishness, yuh shoulda just mek mi drop, drop. How about this, big boy? Bird doo-doo pon yuh. Bird doo-doo pon yuh. Bird doo-doo pon yuh. What? Bird doo-doo pon yuh. Ah! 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 Mi a coulda go change it. Ah, look, see bird deh. See bird deh. Look. Look. See him deh. Mi a coulda go change it. Hey, boy, why yuh expose mi? Mi a go a mi yard go change mi shirt. Weh yuh a go? Mi a go down a mi yard go play wid mi truck. Alright, mi a come down deh, mi a tek off mi boot too and put on mi slippers. Alright. Daddy! Every single day. Yo, big bwoy! Come here deh. Come here now. Cutie, weh yuh come from? Just come here, man. Come closer now. Yuh move so childish. Yuh can rake up di yard fi mi? Please. Mi a beg yuh rake up di yard. Thanks, man. A wah yuh a look fah, big bwoy? Yuh know wah mi woulda do if yuh neva come? A one nice bwoy, nuh? Yuh mother a come, yuh mother a come. Weh yuh deh so a do? Eh? Weh yuh deh so a do? Mommy, mommy. Who fa yard dis yah a rake up? Who fa yard dis yah a rake up? Mommy, eh? A Cutie, mommy. Cutie? A Cutie a yuh mama now? Eh? When mi tell yuh fi rake up yuh yard, yuh rake up it? Yuh skin up yuh face and deh show teeth. Like, yuh brush yuh teeth from morning, yuh deh a people yard, bwoy. Eh? Come go, go inna yuh yard, yuh too out order. Go inna yuh yard. Out order. Go out, yuh gone sweep up people yard. And yuh haffi yuh dirty yard. Mommy. Mommy. Yuh can't disrespect mi in front of mi girlfriend, mommy. How disrespect yuh? Yuh a disrespect yuhself. Bwoy, how much? Bout girlfriend. Weh yuh a chat bout? Mommy, yuh can't disrespect mi in front of mi girlfriend, man. Wah yuh mean disrespect in front of yuh girlfriend? Bwoy, yuh fi have manners bout girlfriend. How yuh so bright a come tell mi bout girlfriend? Yuh ready fi girlfriend yet? Find somewhere fi push yuh head before yuh push yuh penis. Yuh bright. Come go inna yuh house. Come, go inna yuh house. Yuh too bright bout yuh want woman. Out order. Go in deh so. And no bwoy will lick yuh down, yuh know. Go in deh so and go tek up yuh book. Bout woman. Bright. Big bwoy! Big bwoy! Chucky. Yeah? A wah mek yuh out yah a mek so much noise inna yard? A big bwoy mi come fi play wid. Come fi play wid big bwoy? Big bwoy can't play wid yuh right now. Mi can borrow him truck? No, di last time yuh tek him truck, unu go pop it up. Yuh and yuh other friend dem, all now mi nuh see it and yuh parents seh a buy back, mi nuh get it back. Not dat truck here weh him father buy, no. Not even fi 1 minute? Wah mi just seh? Are yuh deaf? Mi seh no. Gwaan a yuh yard. Him can't play wid yuh right now. Big bwoy busy. Gwaan a yuh yard. Tomorrow him come play wid yuh, not today. Alright, later mi a come back. Yuh out order, eh? And next time nuh come inna mi yard a bawl out so loud. A yuh di neighbour dem a complain bout all di while yuh come over yah a mek pure noise. Gwaan a yuh yard, man. Can't tek unu style, no. Yuh nuh have nothing fi do a fi yuh yard. No, mi nuh have nothing fi do a yard. Wah yuh mean no? Gwaan and go tek up unu book. Dat's why unu nah learn nothing. Look weh yuh come a nyam. Nuh badda come yah so come mek big bwoy bigger than how him big, cause him greedy already. Nah no time fi yuh neither. Mi a sitting inna yuh house a do yuh come a mek noise inna di yard. Gwaan, which part yuh deh go, man? Alright. Big bwoy. And yuh come in yah so a play wid truck. Yuh nuh see nothing else fi do inna di yard? But mommy, yuh send mi fi come do. Do wah? All now yuh nuh do it. Wah mi send yuh fi come do? Mommy, yes, mommy. Mi send yuh fi come play truck? Wah mi send yuh fi come do, big bwoy? Get up when mi a talk to yuh. Stand up. Mommy, mi Leave it up dem alone. Yuh play too much. Gi mi it. Too damn lazy. Get up, man. Get up. Get up and stand up on yuh foot, mi a talk to yuh. A how long yuh in here so a play wid truck? From morning yuh nuh do nothing. Mommy, mommy, see a mash up mi truck, mommy. Yuh nuh just send mi in here, mommy. A tek yuh tek dem up back. Gi mi di truck. And then yuh pa buy dis. Weh yuh deh do inna from morning? Nothing at all. A so yuh lazy? A so yuh lazy? Eh? Yuh turn up deh look like yuh nuh have no sense. Tek up yuh clothes dem and pack dem up properly up deh so. Mommy, seh Lexi can't do it, mommy. From morning, Lexi. A yuh mi deh talk to right now. Don't call mi name. Yuh see yuh? Mommy. Memba seh, yuh know, a yuh bigger sister, have manners. Tek up yuh clothes dem and put dem up deh so. Mommy, a girl job dat, mommy. Mi nah do it, mommy. Tek up yuh, yuh sleep pon di sheet. Tek it up and put it up deh so. Yuh too out order. Put it up deh so. A so yuh fold up clothes. A so yuh fold up clothes, so yuh fold up yuh sheets so too. Mek mi watch wah yuh a do. It come like yuh nuh have no sense. Watch yuh. Out a order. Look here, bwoy. A manners, when mi deh talk to yuh, don't grumble. And yuh frowns up pon mi like yuh a big man. Yuh bright, eh? No matter a fact, from di day mi buy dis a bag yah gi yuh, yuh nuh tek off it. A wah happen? Mommy. Bwoy, yuh see next time yuh a cough, put yuh hand a yuh mouth. Put yuh hand a yuh mouth. Mi realize seh yuh nuh have no manners. Why yuh inna di bag every day? Mommy, di girl dem like it, man. Di girl dem like it? Nuh tell mi bout no girl, a manners, bwoy. Yuh feel seh yuh a big man, nuh come tell mi bout girl, girl every minute. Yuh bright, eh? Tidy up deh so, man, tek up yuh shoes dem and put deh. Oi, oi. A wah yuh over yah so a do? Wait deh. Hold on, hold on. Oh, come. Tek it off a phone. Hang up yuh phone. Hang up yuh phone. Hang up. How comes yuh inna bed from morning and then inna so a wind up, wind up and nuh do nothing from morning? A bed. Eh? Mommy, mi did a go do a while ago. Wah yuh a go do? And deh wind up so like a big woman in here. Mi nuh wind up, Mommy, a TikTok. TikTok. So yuh prefer TikTok more than tidy up yuh place. Mommy, tek yuh phone from her. Mommy, up to bed. Mommy, tek yuh phone from her. Don't talk when mi a talk. Yuh nuh grow up wid nothing name manners. Nah, no manners. Yo, get up. Yuh, weh deh gwaan like yah? Oi, tek up it. A fi yuh kerchief or a fi yuh friend? Unu love company too much. Tek up yuh piece a old truck dem and go put dem one side. And go inna di kitchen. Go try wash up di plate dem or do something. All yuh, Lexi, bout yuh inna deh come wind up, wind up bout a TikTok yuh deh watch. A nuh know fi spread bed. Watch her. She nuh have no manners. A weh belt deh? Dis a likkle gyal yah deh gi mi pure problem. Anytime unu start chat to man, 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 man. Weh di belt? Wah yuh do wid di belt? Big bwoy! Weh mi belt? Wah yuh do wid mi belt? A it yuh have round yuh waist. Tek it off gi mi. Unu too bright. Mek up yuh bed. Weh yuh stop bout? And a long out mouth. Inna di kitchen fi yuh. Yuh nuh have no manners, unu too bright. A matter a fact, big bwoy, lazy bwoy, come yah. Come here. A walk wid di truck dem like yuh nuh have no sense. Gi mi. Mi tell yuh fi put it down, yuh deh walk wid dem. Yuh fi have sense, bwoy. Put dem down over yah so. No more playing fi yuh fi di day. Come go a shop. Shop fi yuh right now. So, Mommy, yuh cyaan send Lexi? Don't call mi name. Oi. None out a di two nuh argue in front a mi. Unu nuh. Yuh. Ah, man. Get up and spread up yuh bed. Out a order. Big bwoy, come to mi. Come go a shop. Out a order. Come in here so to mi. Nuh have no manners. Unu stand up in front a mi and deh argue. A wah unu feel like? Oi, shop. Hold dis. How much money dis? Mek sure seh yuh get back yuh change. How much money dis? Look pon it. How much money dis? How much? $500, Mommy. $500? Blood a Jesus. Bwoy, yuh nah learn nothing at school. Mommy, see Lexi lick mi, Mommy. Oh, deh. Mek mi tell yuh. Di last time, dis a $1,000. How comes $1,000 look like $500? Bare nyam yuh nyam a school and walk and sweep up people yard. Gwaan a shop. Mek sure seh yuh buy half a bread, one sardine, and likkle syrup and carry come. Mi a wait pon yuh. And don't mek mi spit a ground and di dryer nuh reach back. Out a order. One slice of bread and some ketchup. One slice of bread and some. Weh yuh sister deh? Yo, weh yuh sister deh? Yo, weh yuh sister deh? Yuh have money? Yo. Yuh have money? Just tell mi weh yuh sister. Weh yuh sister deh? Mi over deh, but Mommy over deh. Gi mi more money when mi come back, mi tell her seh yuh waan talk to her. Sure, man? Gi mi more money nuh, man. Alright. When mi come back. Alright. Tell her seh yuh waan talk to her, yuh hear? Alright. One tin a sausage, two slice of bread. Big bwoy. Two. Wah? Weh yuh a pass mi so? Yuh know seh mi waan yuh go. Mommy seh mi nuh fi talk to yuh. Why? Mi a nuh one bad person. Wah mek yuh, yuh mother woulda never seh dat. Mommy seh mi nuh fi talk to yuh 'cause yuh have man. Mi? Yes. What a bad picture yuh mother a paint pon mi? Anyways, mi a go a shop. Mommy seh mi nuh fi talk to yuh. But mi waan yuh fi do something fi mi. Wah yuh waan mi fi do fi yuh? Mi waan yuh go pick some plum fi mi. Wah mi a go get? Mi a get nothing? Wah yuh want? Some a di ting. Yuh can manage? Yuh nuh pickney? Yes. Yes. Can manage. Anyway, mi a go gi yuh some. If yuh can manage it, yuh seh yuh can manage it, yuh a go get it. Mi friend dem seh, mi friend dem seh if mi a do nothing fi yuh, mi fi get something, so don't ramp wid mi. Don't worry bout dat. You're gonna get something. From yuh get mi di plum, you're gonna get everything yuh need. Yuh sure? Mi ever trick yuh yet? How much a dem yuh want? As much as I can manage. No one bag dat a van. Every plum mi carry fi yuh, mi must get something. So if yuh eat one plum today, mi want some today. If yuh eat one tomorrow, mi want some tomorrow. Alright, big bwoy. Alright. Get di plum dem. Hey bwoy, how yuh stand pon plum tree? Yuh a run. Mi and yuh muma, mi a come here fi yuh, but okay, wi nuh go a court, yuh know. Mi a come link yuh down a yuh yard. Yuh can't, big bwoy, mi see yuh, yuh know. Yuh can't seh mi nuh see yuh, yuh know. Yuh can't run, yuh know. But memba seh, unu a pay fi every plum yuh tek off a di tree. So yuh pray now, man. What, what? Yeah, man. Now for this one, mi a pray, man. I know seh good, bro. Yeah, man. So mi deh a thief up a yuh man, yuh know. What? So long yuh tek, man? A chat mi plum dem and stop gwaan so. Mi nuh want yuh tek mi fi idiot, yuh know. Nobody nuh chat up a chat to man and mi go pick plum fi yuh. Yuh couldn't seh. Yuh gone too long. Mi mek sure seh him safe, man. How much you dat? How much, how much, how much, how much, how much dat? Three. I want five. So come now. Come, come on. Come on. Yuh serious? Business. Come on, walk, 'cause yuh know, yuh know. Well, all those something like this, yeah, you know. Big bwoy. Big bwoy. What ya? Big bwoy busy. Get some more. What yuh a talk bout? She a gi mi some. Some, some, some. Can't get some. Mi pick plum fi her and mi get some. So mi can't get some too. No, dawg, yuh haffi pick plum fi her, yuh fi get none. So mi can run go pick it now? No, yuh can't come pon di ting, bredda. Yuh know mi nuh get none, mi a chat. Yuh know mi nuh get none, mi a chat. Yo, yo. Rain a go fall, yuh know. Memba, yuh know, if mi nuh get none, mi a chat. Mi waan get some too, him fi peep. No, can't get none. Why? Come on, big bwoy. Mi nuh bother go nowhere, yuh know. All a dat a fi mi, man. Dat can't, yuh can't manage it. When yuh get bigger, yuh get some. No chat. No chat. Mi nah mek yuh play wid mi chop then if yuh eat. Dat nah bribe mi. Mi dat mi waan, mi waan some a dat. No. Rain a go fall, yuh know, big bwoy. Yo, if yuh see if a chat, mi buss yuh head. Alright. Alright, mi can't get some, yuh can't get none. Auntie! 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 Big, big bwoy a smell himself already. Weh yuh a talk bout? Him deh go do so. Weh yuh mean him a go do so? Wid who? Somebody bigger than him. Somebody bigger than him. Yeah. Dat a which somebody? Come show mi him. Weh somebody deh? Come on, auntie, come on. Walk fast before it start. Can't get none, can't get none. Hello? Okay, wah gwaan? What's up? Yeah, yuh alright? Yes. Yeah, I miss yuh. I miss you too. So mi ask yuh, mi waan come look fi yuh, yuh know. Mi nuh know, mi go haffi tell mi bredda something so him can, mi go haffi tell him something or buy him sweetie or something. No, no, no worry bout dat, man. Mi go a supermarket and mi buy some sitten fi him and him fi keep him silent. Yes, yuh haffi do dat so him nuh talk or tell mommy. Yeah, man, mi have something fi him, man, fi keep him silent. No worry bout dat. But yeah. Weh yuh mother deh? Hmm? Weh yuh mother deh? Mi nuh know weh she deh. How she a go a market? Mi nuh know. But I think a today she a go a market. Today? Yeah. Yuh know what time she a lef out? Mi nuh sure. She nuh normally lef out no specific time, but a always before 12 o'clock. Before 12 o'clock. Alright, mi a come meet yuh about 1 o'clock. Alright then. But yuh haffi, hmm? Yuh haffi call mi so mi can see wah deh gwaan or mek yuh know dat nobody nuh see yuh. Alright, baby. Alright, love you. I love you too, baby. Auntie, come now. Mi nuh want it start. Come now. Memba seh mi nuh young again, yuh know, likkle bwoy. Weh yuh deh carry mi go? Look yah, mi nah go no further. Mi a carry yuh go a broke down house. Den a so far dat deh broke down house deh? Yeah. Don't stress mi out. Yuh sure seh him round deh? A deh so every one a wi go. Yeah, yeah. Oh, oh. Over deh so, nuh tell him seh mi tell yuh, yuh know. Nah tell him. Yeah. Big bwoy! Wah yuh seh deh do? Weh mi send yuh? Weh mi send yuh? Mommy. Weh mi send yuh? Big bwoy, weh mi send yuh? Money, mommy, money. Yuh can tek off di bag now, because yuh and gyal run corner. Weh mi send yuh? Mommy, it's mi money lost, mommy. Di money lost? Wah yuh mean di money lost? Weh mi send yuh? A dat mi deh ask yuh. Nuh shop mi send yuh? Yes, mommy. Weh di something dem deh weh mi send yuh go buy? Eh? Yuh run and deh wine up pon gyal. Eh? Eh? Big, go in. Ah, find di money gi mi. Find di money. Find di money. Find di money. Yuh too out a order. Yuh too out a order. Yuh nuh out a order no wah? And yuh likkle gyal, yuh a go breed. Right now yuh parents nuh know weh yuh deh. Wait till mi see all fi yuh mumma. Bout yuh round a corner deh wine up pon gyal. Eh? Memba, sister, sister. Hide mi, hide mi, hide mi. Wah yuh a do? Wah yuh a do? Wah yuh a do? Come nuh man, mommy a come, mommy waan beat mi. Beat yuh fi wah? 'Cause him see mi pon one girl up deh so, a dugu dugu. Wah mek yuh stay so? Wah mek yuh stay so? Gwaan go hide before mommy come see yuh. Hide behind di curtain. Hide. And mi nah pick up back fi yuh again. All di while a dat yuh do. And don't mek no noise, 'cause mi know yuh love laugh. Lexi, yes, weh big bwoy? Mommy, mi nuh know big bwoy deh. Memba yuh send him go buy something. Big bwoy, mi just buss big bwoy ass up di road and him run come down yah. Him nuh come in here. Buss him ass fi wah, mommy? Mi see him run come down a di gate so a nuh inna yuh house him come. No, mommy, mi nuh see big bwoy, mommy. Lexi, get up. 'Cause yuh face look like yuh know which part him deh. How yuh look so? Mi nuh know weh him deh, mommy. If mi did know, mi did tell yuh. Hold on. 'Cause yuh see unu love tek up fi people. Watch mi. Nah tek up fi him. If a lie yuh deh tell, mi wi know. Nuh worry yuhself. Lexi, weh big bwoy? Mommy, mi nuh know weh big bwoy deh. Yuh nuh know weh big bwoy deh? Mi nuh know, mommy. Alright, anyway. Nuh worry bout dat. How di place look so? Mommy, yuh did seh fi spread up di bed and mi spread up di bed. And yuh go back go pull it up again. Mi a lie down, mi did lie down. Mi a go inna di town. Yes, mommy. Mi a go buy ice cream fi yuh. And mi a go buy one cheese chips fi yuh, and mi a go buy sweetie fi yuh. And mi a go a KFC. Yuh waan come? Yes, mommy. Can yuh KFC too, mommy? Around deh so yuh did deh? Big bwoy, come out yah to mi. Yuh idiot, yuh, mi tell yuh seh fi. Sorry. A manners. Don't shout inna mi ears again. Big bwoy, around deh so yuh deh? Look pon yuh. Dis, look yah. Look how yuh tan. Look how yuh tan. Yuh not even come down come bathe. Yuh just big and sweaty and crave and go and bust yuh ass. Wait, hold on. Don't come here. Hold on, hold on. Oi, unu tap in yah. Tap in yah. Tell him fi let mi go. Don't touch mi. Beat him, mommy. Yuh a go tell mi wah fi do? Yuh see yuh? Yuh a one likkle liar. Yuh nah get no KFC nor no ice cream. Yuh get up. Wah yuh deh do wid Cutie inna di piece a old house up deh so? Mommy. Mi see yuh and Cutie up deh deh dugu dugu. Yuh cyaan tell mi no lie. Mommy, we never did that. Mi see yuh. Mi see yuh and Cutie. Yuh come yah too. Come yah. Mommy, come round yah so. Mi did a show her. Come back right yah so, come stand up. Mi did tell yuh fi move? No, mommy. Mi did a show her duck and snakes, mommy. Yuh bredda and Cutie, wah yuh gyal name? A dat yuh up deh so. A him mama name Cutie, or a di gyal name Cutie weh yuh deh do right? Di two a dem a think name Cutie, mommy. Well, whatever it may be, yuh and Cutie deh up inna di old house up deh so, deh dugu dugu. A joke. And a nuh first him do it, mommy. Him do it wid Sherry. Him do it wid Sherry. Him go let go. Mommy. Mommy, mi never did a dugu dugu, mommy. Wah yuh inna di house a do? When mi come ketch yuh deh do? Mi did a show her di duck and snakes, mommy. Duck and snakes. And tek off all yuh bag and hat and everything. Deh wine up pon gyal. Come yah. Let mi go. Yuh fi a man. Yuh fool. Watch out. Yuh see dat mi nearly drop sake a yuh. Come yah. Di two a unu come back in yah so to mi. Yuh too out a order. Gwaan inside. Lexi, look inna mi eye. Mi nah go beat yuh. Weh yuh bredda deh? Yuh and him just run and go. Which part unu go? Weh yuh bredda deh? Him jump di fence. Jump fence? Yes, mommy. Alright, nuh worry bout dat. Yuh can go and tidy up di place. Yuh see dat bwoy deh? Yuh bredda, watch mi and him. Nuh worry yuhself bout mi and big bwoy. Yuh see when I hold him, him wi see which God him a serve. Mek him gwaan. Tidy up di place. Him lef him hat yah, mommy. Him soon run lef himself too. And a down him first, him a juk pon girl. Him juk pon girl over school already, and di principal beat him. So how di principal nuh call mi attention to dat? And yuh nuh tell mi. But him gi mi sweetie and seh mi nuh fi tell nobody. Yuh see why mi deh beat yuh? Because when mi deh beat him fi wah him do, yuh start chat out wah him deh do. When yuh shoulda tell mi before, dat is di reason why mi deh beat yuh. Mi nuh deh beat yuh just so, fi nothing at all. Yuh cyaan deh keep secret like dat. Yuh shoulda tell mi already. Cause dat bwoy need fi tek up him book. Yes, mommy. If him know weh mi know. When mi a talk to yuh, turn round and look pon mi. If yuh bredda know weh mi know, anyweh him put down di money weh mi gi him fi go a shop, him go pick up it back. Whether it lost, him gi gyal, or him tek it nyam it, mi need back di money, because a fi buy something gi unu fi eat. Yuh hear wah mi seh? Okay. Mi a go round deh so. Mi soon come back. Straighten out di bed and tidy up di place. Mi soon come. Yes, mommy. Alright. Dat bwoy, big bwoy, wait till I hold him. Dat Sarah. Check out di floor. Lexi? Lexi? Yes, Mommy. Yes, Mommy. Yuh finish tidy up di place? Right, mi a do, Mommy. Alright. Anyway, mi a go go a market, go buy something. So, yuh can fix up yuhself and bathe and something. Yes, Mommy. Mi a go hold a fridge. Yes, Mommy, mi haffi come wid yuh? 'Cause mi did feel tired, 'cause yuh did a run mi down. Yuh know seh yuh a girl child. Yuh a girl child, yuh cyaan follow big bwoy. A matter of fact, yuh bigger than him. How old are you? 15. And yuh brother how much? 12. Yuh not even know yuh brother age. Yuh brother is 10. 10. Him go look big. That's why mi call him big bwoy. Him a 10-year-old. So him feel seh him a Mommy, and if pickney dem trouble him a school, seh di only reason him name Big Bwoy is because him love to eat. Well, a pickney dem. Nuh worry bout dat. Lexi. Yeah. Mi a go a market go get some something fi di house. Wake up. Wake up. Mi a talk to yuh. Yes, Mommy. Yuh hear wah mi just seh? Yes, Mommy. Market mi a go, go get some something fi di house. So just tek up yuh book, go and study, and any likkle ting round di house fi do, just do it. Mi soon come back. Yes, Mommy, buy something fi mi. Wah yuh want mi bring fi yuh? Chocolate. Chocolate? Yes, Mommy. Look pon yuh teeth dem, how dem nice. Yuh ready fi dem spoil, don't. Mommy, mi nuh eat chocolate every day. Listen, man. When mi deh talk, do not talk. Just listen. Yes, Mommy. Too much sweet is not good for yuh teeth dem. So a di last one mi deh buy fi yuh. Yuh hear mi? Yes, Mommy. Okay, and behave yuhself, yuh know. Nuh bother come outta di yard, yuh know. No, Mommy. And when big bwoy come, mi nuh want yuh deh friend friend him up and deh tell him weh mi gone or whatever, yuh know, 'cause mi well waan ketch him, yuh know. Anytime mi ketch him, a gwine gi him some lick. Watch mi and him. Mi soon come back. Yuh know seh mi love yuh already. Love yuh too, Mommy. Alright. Later, mi soon come. Yes, Mommy. Yuh can come now. Mommy gone. Nobody nuh deh yah. Only mi one. Memba fi carry snacks dem. 'Cause wi haffi use di snacks dem fi mek big bwoy come outta di house. Alright, mi a wait, yuh know, mi a wait. Alright. Hurry up and come before Mommy come back from market. Alright. Which part Mommy gone? Don't lick mi, 'cause Mommy seh yuh nuh fi come back in yah. Wah a mi hand? Weh mi truck deh? Pick up yuh ugly truck dem and gwaan. Mi nah go nowhere, right? Gwaan before Mommy come back and see yuh. Ugly like. Babe. Wah gwaan? Wah happen? Yeah. Yuh can snap. Daddy. Mi have money, yuh know. Mi nuh have money, but mi go a shopping and get something fi yuh. Don't gi mi bun and cheese. Oh, yuh want lobster? A lobster yuh eat, big bwoy. Alright. Gi mi banana chips and juice. Mek mi see wah inna di bag. When next time mi carry bun and cheese fi babe, den mi a pay. If mi nuh get di butter and cheese, mi a tell Mommy when him come. Babes. Babes, mi nah gi him. Babes, don't pick. He always do this. Yuh know him stay. Yuh always cyaa man come yah. Di last time yuh cyaa man come yah. Babes, yuh tell mi, yuh promise. Just gi him now. Di last time. Alright, don't care what butter and cheese, yo. If mi nuh get him. Yo, a piece I can get. Gi mi, gi mi, gi mi. Mi care bout bun and cheese, yeah. Here. Mi thirsty, mi thirsty, mi thirsty. So yuh better seh yuh nuh buy nothing fi yuhself. Thirsty, man, a 2 minute pon rush. Go fi some water fi mi now. Alright. Big boy, no. Big boy, go fi some water fi mi, like yuh get di bun and cheese and di goods. Thirsty bad, man. Body a bun. Hurry up, yeah? Move fast. Don't play wid mi truck, yuh know. No, no. Yuh get di water? Yuh fi water, man? Big boy, go fi water now. Yeah. Big boy, big boy, go fi water now. Stop behave like yuh a idiot. Dem boy, what now? Nah seh, nah seh mi go. Nah seh mi go. Wait, no, mi mek yuh gi him $200. Yeah, when him Unu see mi yah so? Alright, sit down back and play di toy. Sit down a ground and play di toys, nuh, big boy. Yuh want money? How yuh come from? Yuh want money? Boy, much money yuh want? Mi hungry, yuh know. $1,000. Yuh crazy? No cook shop deh bout di place. Wah yuh a do wid $1,000? Babes, no cook shop deh bout di place. Yeah, man. If mi nuh get 1,000, mi a chat. Gi him 1,000. We part di cook shop. If mi nuh get 1,000, no, gi mi $1,000. Him nuh want no, gi mi 1,000. Nuh gi him no food. But mi want something fi mi, him can eat $1,000. Yuh buy something fi mi. Gi mi $1,500, bro. Alright, gi him dat. Gi him dat now. Yuh buy something fi mi. Ma, gi him dat now. How far cook shop deh from yah so? No far, man. Good distance. Den a nuh game buy yuh phone. Alright, when yuh come back, yuh get di. Gi mi a game off yuh phone. Buy one food fi mi. When yuh come back, alright. Gi mi a game off yuh phone. Mi phone battery dead. Mi have charger. Mi phone battery dead and mi can. Yuh nuh have no charger. Gi mi money. When yuh come back, yuh get di $1,500. Go buy one food fi mi. When yuh come back, yuh get di 1,500. Hold on pon it till yuh come back. Go buy di food fi mi. One medium fried chicken. Hurry up and go and tek long, yuh hear? Nuh mek nobody play wid mi truck, yuh know. No, mi nuh want yuh truck, big boy. Gwaan. And tek long, yuh hear? Wah mi fi buy? One food, one medium fried chicken fi him and tek $1,000. So come mek mi a walk go a shop now? No, a yuh dem a seh now. Just gwaan now. Go yah, kid. Wait deh, who see mi water gun? Yuh lef yuh water gun down a Johnny. Johnny have yuh water gun. But mi cyaan go a road without mi water gun. Who yuh a shoot? Gwaan go. Mi haffi look fi mi water gun. It nuh in deh so. Johnny have it, gwaan fi it. Yuh ask Johnny fa. Go get di food fi mi and come back now. Before people dem come. Mi a look fi mi water gun. Mi know wah yuh want from mi, sister. Mi nuh want nothing. Him nuh want nothing from mi. He's just a good old friend. And mi classmate. Sit down, sit down, Mark. Mark, sit down, Mark, sit down. No, mi come, mi come. Mark. She go help mi wid mi homework. Alright, sit down, Mark. She help mi wid mi homework. No, sit down now, Mark. A top inna yuh. A mi nuh feel like a fight we a fight. Just get di food fi mi and come back now. Alright, sit down, sit down. A so we live when we a deh a school. Want mi water gun. Jesus Christ, man. Weh yuh water gun deh? Mi nuh know weh it deh. Mi tell yuh seh Johnny have it. Alright, gi mi back yuh money. Yeah, go on and tek back yuh money from yuh. Mi a go a shop, mi a go a shop, mi a go a shop. Gwaan. Joe, Jesus Christ, man. Wait deh, mommy a come, mommy a come, mommy a come. What? Mommy a come, mommy a come. Hide, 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 hide. Shit. What? Hide, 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 hide. Which part mommy deh? Di outer door. Shit. Mommy, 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 mommy! Stop jump up here. Mommy. Yuh think seh yuh father buy it? Mi have something fi tell yuh, mommy. A wah happen? Wah deh gwaan right yah so? Mi have something fi tell yuh. Why di place look like this? Mommy. Come round yah so. Come round yah so. Yuh tell mi, yuh tell mi. Mi nuh have no eye behind mi. Stay right deh so. Mommy. Weh deh go? Stand up. Wah happen? Explain unu self. Mommy, look right deh so. No, mi nah look no way. Mommy. Stand up, stand up. Mi have something fi tell yuh. Oi, oi, oi. Yuh think seh mi couldn't catch yuh? Eh? Yuh think mi wouldn't catch yuh? Come back yah so, come manners. Bwoy, a yuh mi deh chat to. Weh di loan go? Mommy. Mommy what? Mek mi tell yuh something. Yuh see if yuh nuh want mi buss yuh ass, gi mi back mi money weh mi gi yuh fi go a shop. Gi mi it. Mi need it now. Just gi mi it. Dis a Miss Pansy money dis, mommy. Miss Pansy, how much money mi gi yuh fi go a shop? Eh? Yuh cyaan count, bwoy. Gi mi, gi mi, gi mi. Mommy, can go drink some water, please? Gi yuh $1,000, mi need back $1,000. Yuh go find Pansy money. Go back deh so, manners. Yuh nuh want pee pee until mi come in. Mommy, mek mi tell yuh one next. Wah happen yah so? Why di place look so? Wah happen? Don't lick mi. Yuh nah explain yuhself, unu just stand up so. Wah gwaan inna di place? Wah mek di bed look so? Mommy, Lexi, one bwoy, one bwoy. Yuh see no bwoy come and yuh so lie. Sorry, man, sorry. Mi a wait pon unu fi explain a wah deh gwaan inna di place. Why di bed look so? Look pon di floor. All dis a bwoy yah. Every day yuh get up a play wid damn chuck. A gwaan sell it back. Weh deh go? Nuh mek mi see yuh back wid dem. Mi a tell mommy pon yuh, yuh know. Wah yuh tell mommy seh? Big bwoy, explain wah deh gwaan inna di house. Yeah, gi mi thousand. Weh mi fi get thousand from? No, dis a look serious, man. Unu a keep secret from one another. Mommy, so how unu nah talk? Look how long mi come. Wah problem? Dude inna bathroom and nuh flush it. Eh? Big bwoy. Mommy, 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 Lexi have one man under di bed, mommy. Wait deh. Mi nuh bother want di money. Come here. Come back in. Mommy, look, mommy, mommy, look under di bed, mommy. Mommy, mommy, look under di bed now, mommy. Anybody under di bed, yuh bend down and tek him out. 'Cause fi yuh body bigger and fi mi yuh strong. Tek him out. The blood of Jesus. Bwoy! Wah yuh doing inna mi house? Come out! A homework, a homework. How yuh? No, a homework, a homework mi call par do. Homework, show mi di homework. Show mi di homework. Unu a get from bad too. Phone, yuh get fi di On yuh phone? Yeah. So yuh come a mi yard without book and pencil fi do homework? Up on di phone, mi do homework then. Show mi di homework. Who yuh come to over here? Lexi. A big bwoy yuh come to or a Lexi? Big bwoy. Come back round here. Mi nuh, mommy, mi nuh know him, mommy. No. A lie yuh a tell. Come round here so. Come round here so. A lie yuh a tell. Come round here so. Lexi, come in here so to mi. Mi nah come here, go. Come in here so. Lexi, come in here so to mi. Come in here, mi waan know weh dis a man yah a do inna mi house. 'Cause him look like a man to yuh. Yuh a likkle pickney, yuh forgot yuh age, 15. A nuh she, a nuh she, a nuh she. Yuh give weh yuhself. Mi never ask yuh bout boyfriend. Mi seh, who him? A mi classmate, mommy. So who tell yuh seh yuh can invite man inna house without my consent? Because yuh never deh and nobody deh, and mi scared and mi call him. So mi nah no phone, and fi yuh phone. Mommy, a third one dis we week, mommy. Every time I go a road, him come and come a mi. And yuh just a chat. So yuh just as, I want to give him fi keep dat deh secret deh. 'Cause dis a bwoy a chat out everything and dis him keep it a secret. Wah yuh problem? Mommy, last, wah gwaan right yah so? Mommy, di last one a come, him mek mi drive him market. Shut up! Mommy, a lie him a tell. Him carry bun and cheese come gi mi, mommy. Wah yuh mean? A more than one man deh come yah so? Every week. Mommy, a lie, a lie. Hold on deh. Lord Jesus. Hold on back deh, hold on. Nuh go lef mi, nuh go lef mi. Bwoy, mi a go call police pon yuh. I wonder if yuh know seh a likkle pickney dis, underage. Yuh how much? Big old great one bwoy like a yuh. Nuh fi lef likkle pickney dem alone. Mi a 17. Mi nuh know yuh. 17. And yuh look like a 30 yard. Miss, Talk fast. Miss, mi waan yuh listen and listen cleanly. Yuh hear mi? Yo, talk fast, mi nuh inna long long. Mi cannot. Mi mother send mi over yah fi Lexi and Big Bwoy help mi wid mi homework, 'cause mi cyaan read, mi cyaan do mi work, a dem help mi when mi deh a school, mi cannot read. Mi Don't tell lie pon mi, mi nuh know yuh. Mi dunce. So dat a di reason why mi deh over. Oi, oi, mi nuh inna di long talking wid yuh. 'Cause right yah now mi see lie pon yuh. Miss, mi nah tell yuh no lie, miss. Why? Look inna mi eye dem. Mommy, mi nuh know yuh, mommy. Yo, look, look. Wah yuh doing inna mi house? Look. Wah yuh doing inna mi house, bwoy? Wah yuh doing yah? Yuh nuh mi mother, yuh know. Wah yuh mean yuh nuh mi mother? So wah yuh doing yah? Yuh nuh mi mama. Nothing to yuh. Yuh nuh mi mama. Wah yuh doing yah? Memba seh yuh lick mi. Wah yuh mean, memba seh mi lick yuh? Bwoy. Mommy! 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 Bwoy. Mommy! Big Bwoy, gwaan go do something. Come out a mommy purse. Mommy, Big Bwoy inna yuh purse. Come out and go along weh. Bwoy, go a yuh yard. Bwoy, go tell yuh mama. Likkle gyal, yuh haffi go explain. And mi deh carry yuh a doctor, mi haffi go start check up pon yuh regular. Mi never do nothing, mi a still virgin. Yuh sexually active? No, mommy. How yuh carry man in? Shut up. 'Cause yuh a one a dem too. A keep secret fi unu one another. So yuh a big woman and Big Bwoy, yuh a big man now. A unu run things inna di place. Put down di damn blasted truck. That's why yuh so damn fool fool. So go one side and nuh care bout nobody in yah. All yuh, yuh do yuh school work, why di place look so? Mommy, a Big Bwoy a jump pon di bed wid di truck dem. Every day him have di dirty truck dem pon di bed, mi and a mi a wash di clothes dem. Yuh know what? Go wash di plate. 'Cause it come like di more mi lick unu, a di more unu get worse. Lick nuh have nothing fi do wid unu. A punish mi a punish unu. Go wash di plate. Yuh! Yuh! Mek sure seh yuh go bathe. Yuh see yuh sweaty? And tek off di damn blasted bag from off yuh back. Yuh a idiot bwoy, from mi buy di bag, yuh nuh waan tek off it. Him gone wid di truck again, yuh waan di cat. Mek mi ketch unu. Unu come back round yah so to mi. Go wash di plate dem, Lexi. Out a order. Look like a seh yuh forgot weh di kitchen deh. Go wash di plate. Wash di plate dem. Yuh, all yuh. Go fi yuh manners. Yuh nuh know man. Weh yuh come back yah so a thief fah? Wash di plate dem. Get a girl in Jamaica. Hello. Morning. Morning. Nah tell no lie, yuh look nice, man. Thanks. Yuh must smile more often, yuh know. I do. All di while mi smile. No, man, smile now. Mi see yuh teeth dem. Dat turn off. Like, what dat? Oh, dat, oh, dat. Smile, mek mi see yuh teeth dem. One, a girl look inna glass every day and she know seh she look nice. Exactly. Don't tell me what yuh know already. Mek mi tell yuh what mi woulda seh. Video, video, mek mi tell yuh what mi woulda do. Mek mi tell yuh what mi woulda do. Di better way, di better way. Don't move it, don't move it, don't move it. Don't move it. Di better way, di better way. No, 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 mi nah go do it. No, no. Everybody a do it. Come, everybody. Acting man, a listen. Yeah, yeah. Okay, okay, my iPhone, yeah. iPhone 6S Plus. iPhone 6S? Yeah. Let me see video quality. Video quality nuh look bad. One iPhone mi have too, yuh know. Good. 'Cause mi always a wonder, try fi compare it wid other iPhone, see how di quality look. Di iPhone deh clean, man. Yuh see quality? Yeah, it cleaner than mine, yuh see it? How much yuh pay fah? Yuh know seh mi nuh buy brand new, mi buy fi around 400 and something. Okay. And how much like a iPhone like yours gonna cost? Around 20,000 to 30. Not bad. Not bad. Yuh deh pon Instagram? Yeah, I'm on Instagram. Alright. I'm on Instagram too. What's your Instagram handle? Lexi the best. Okay. So this one we start from. So, so, no, man, mi a judge. No, no, mi a judge. Mi a judge. Are you there? Mi a judge. Move it, Richie, move. Yuh too easy. No, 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 no. Come down, come down, come down. Yuh don't understand. Come, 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 no, no. Yuh know yuh mother fi style it. No, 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 go on, go on, go on, go on, go on. Silent. No. Come down, sit down. Anybody can have Instagram. No, yuh must learn. No, no, mi show yuh what him do a while ago. I'm gonna teach yuh something. I understand what him do a while ago, yuh know. What him do? Him get familiar. Exactly, before yuh So him get familiar himself out somewhere. We look like she hot. Everybody go a look every day. She want it every day. But yuh go find a different angle, so yuh look pon di phone and dem start compare phone. Hey, this, that, this, that, mi install, send Instagram, yeah, start message, message. Yuh put di argument in deh so. Yuh, that alone mi see, boy. That alone mi see. Come, come, no, man, no. Thief it, guy. No, go ahead, go ahead. Come here, no, go ahead, go ahead. No, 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 no. Thief it, brother. No, wait, wait, but who have a better phone? Who have a better phone? No, just go on. Mi ask yuh, who have a better camera quality? No, thief it. Do yuh have a better phone? Who have a better phone? Use your phone. Stop chatting, man. Come on. All right, di person who have di most money get di girl. All right. Go on, go on, go on in there. All right. Skip dem. Skip your phone. I want your phone. 30 what? 30. And fi him phone a fi how much? Come now, sit down, thief. Sit down, no, and explain, man. Come on. Sit down, man. Sit down. Come now, ready. Next. Step in now. Audition, okay, okay. I don't know if he said that. Ah, no, man, that don't go quick, you. Talk quick. Mi usually talk to woman. No, you're Hey, it's a papaya coming. No, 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 no. No, man, sit down, man. Sit down, man. Sit down, man. Yuh 5 minutes done, mi boss. Yuh 5 minutes done. All right, all right, all right. He said nothing to talk about. What yuh normally do? Do what yuh normally do. Yeah. Do what mi normally do. Yeah, do what yuh do. Yuh normally do. Do it. Him can't do it there. Him can't do it there. I bust a style, yeah. Yeah. No, yuh can't take this a man a style doing. Eh? Different style yuh give, man. Oh. Yeah, different style we a give, man. Just walk in. Let mi show yuh how mi do it, yuh know. All right. Teach dem. Teach dem. Kick dem. There you go, Joe. Bumbo. Can't find it. No, no. Don't find it, what yuh talk about? That deh pon speed dial. Speed dial. Ready, let's go. All right, ready. This style, yeah, Popeye, bust the style. Hold on. Ready, ready, bust it, man. Eh? Bust it, man. No, no, yeah, we can't listen that. Can't listen. So, so wait, so wait. Next, next, next. So wait, did you just a tell mi nonsense a while ago? Next, next, next. You just a tell mi nonsense. Popeye, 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 Popeye. Popeye now. Go in, Popeye, pon dem now. Show dem how yuh do it, daddy. Browning. Yeah. What time fi yuh phone? 5:39. Oh, wow. Yeah. Yuh look nice, though. Thank you very much. Alright, so. Too much, mi deh a wait pon some, yuh know, but like how yuh alone deh still. Can go and relax and yuh keep mi company, yuh see mi? Okay. So, where yuh from, friend? I don't really tell a stranger where I'm from, sorry. Oh, mi understand, man. Mi understand. 'Cause yuh know what a gwaan inna Jamaica, right, man, yuh know what a gwaan, right. I don't wanna expose my location. Oh. Like how Empress look pretty, yuh see mi? I get that a lot, but thank you very much. Nah, too look yuh still come no like ugly man, yuh know. I never said that though. Oh. Yeah. I don't judge people. Hmm? Yuh single though? Don't you think it's a little bit too early to ask if I'm single? No, I'm not looking at relationship, yuh know, 'cause remember I seh I'm a ugly dude, yuh know. Yuh nah go want. Oh, but you just come here and just ask me if I'm single, like, it means you're going to ask something else. No, yuh can't tell mi what inna mi mind right now. Okay. What inna fi yuh mind, stay inna fi yuh mind. Okay. But anyway, still, mi deh pon WhatsApp and mi deh pon Instagram, so if yuh need a company or any friend fi talk to. I have a lot of company, trust me. This a one a different, man. This a one a come with cash. Alright, that not too bad. I give up, Papa, I give up. I give up, I give up. You have up too much defense. Come in fire. Come in fire. Come in fire. Come in fire. What happened to him in there, sir? Let me, let me. Come in there, fire king. Come here, look, look, black bag, come here, black bag. Alright, ready now, ready now. The king is here. Yeah. Glory be to the Most High, give thanks to Lion. Come again, wait, wait, stop now. Ready now. Good night. Good night. How you doing? I'm fine. Why you look so sad? I'm not sad, I'm just here on my phone. Why you look so happy now as mi talk? You like my face? Alright, alright. Alright. Fire win, fire win. A true. Yes. You like fire win. Aye, come back, go finish it. Finish it, mi sister. No, we not ready. Wait, you come. No, we don't. No, no, because you know. More she happy. So mi have something make she first start laugh now, that's the main thing with the female. You make dem laugh, you make dem happy, you have better chance with dem. Hold this up. Keep dem when sad. Then yuh can't, yuh understand mi? Yuh get dem fi laugh. Yeah, man, yuh haffi mek woman happy, because a happy world work. Happy girl. Yeah, but mi believe seh still, if yuh a look one woman, just nuh jump in forcefully. Nuh jump in forcefully. Try fi get fi know her. Everything. She see if she happy or she sad. Maybe she a go through some things, 'cause nuff woman mi talk to, did yuh know seh, a go through problem. Every woman can do that with. Did yuh know seh? Fi try fi mek a nuh every style work pon every woman. Every woman different. Every woman is approached different way. So what yuh see mi do? Tell her. So if yuh see a big woman now, yuh approach her different from if yuh see Lexi or if yuh see somebody else. Papa, time fi all a dat when I chat seh. Money. Money. Papa just seh money. My girl, one thing yuh must not do in life, though. Then money. Never yuh quit. If yuh a person, a lady, never quit. Because my time when put up a defense, yuh know, at the time we catch her pan. So we really want her to put in the work over time fi realize weh yuh really about. So, this was how to get a female in Jamaica. Yuh feel like seh a man haffi hide him true personality fi get one woman? Well, go up, go up pon fire, fire will tell yuh. Fire will tell yuh. Go pon fire, go pon fire. Fire will tell yuh. All right. Well, hiding your personality is not a good thing. Yuh nuh haffi hide yuh personality fi get no girl. Yuh haffi just be yuhself. Yuh know what I mean? But if yuh poor and the girl want yuh, want somebody rich, maybe yuh haffi go step up a thing and look rich and talk a way deh. But mi nuh think seh yuh can really, yuh know, yuh haffi really hide yuh personality if yuh want a good relationship. Yeah. If it's a one night stand yuh look for, yuh nuh want see her again, yuh can hide yuh personality, hide yuhself and just tell her, mek up whatever she want fi hear. But mi think seh the right thing is do the right thing. Yuh know what I mean? Richie, catch a scene and mek we come in and then we start back. All right, so that was the Popeye, that was the look a girl challenge. Yeah, man, glory be to the Most High. Nuff man out deh, unu learn fi look girl. 'Cause nuff man go up, yuh know. Words. Get the words dem together. Just talk and communicate and mek sure unu deh pon the same page. Bun it down to the ground. Cut it. Let's go. Ready now, Richie? I come in. Take up my hat. Stop. Stop. Yuh know, what it?